C'est l'histoire d'un homme qui n'a pas accès à la morale. En tout cas, c'est comme ça que je me console en tant que dommage collatéral. Même si je ne sais presque rien de lui, il me permet de vous raconter la différence subtile entre comprendre et justifier. Mon histoire recommence quand il n'est rien à ses yeux, mais déjà sa récréation, c'est la manipulation, et progressivement. De pratiquant de l'emprise, il passe à patron d'entreprise, supprime les primes dans son empire de ses prolos de prise. Pro de l'improvise vite, il goûte à toutes les stagiaires. Garder le secret, savoir se taire, c'est pas que l'affaire de la secrétaire. En société, il brille, il vante sa famille, son fils, sa fierté, sa femme, une beauté qui ne se débat plus quand il la bat, quand il lui arrache ses bas dans des draps violets, elle se fait sans débat, des coups qui seront cachés sous des coutures de cachemire, cauchemar qui écrase son corps, écorche son cœur sous des crachats. On la retrouvera sur une plage, inanimée. On la déclare mais je pense qu'il y a aidé. Elle seule ou sous sa contrainte ne laissera que 4 vers, à travers un poème qui ne dénonce rien d'autre qu'elle. Partout le soleil fait l'heure, l'ailleurs sera toujours pareil. Se laisse oublier lentement mon pays des merveilles, où paisible en mer je veille sur ma marmaille éveillée, loin de cette mer d'eau vermeille qu'on se chamaille entre noyés. Moi, je me le suis promis, je lui survivrai. Moi, je me le suis promis, je la vengerai. Je n'étais qu'un gosse, un petit bleu, abonné au bleu et au boss. Sous leur bonnet, les autres mouflés mouftatent tout le monde, je suis féroce. Mais je camoufle en mitouflé le secret qui me démarque. Ancré avec force sur mon torse, il y a des marques qui se remarquent. Mais quoi que j'en dise, les gens disent que je suis bouffé d'aversion, et ils se taisent de malaise quand ils comprennent la vraie version, font diversion dans le déni et me penseraient mieux en pension, loin de ces coups d'une pierre deux coups, et plus besoin de réaction. Quand sévissent, par ses points je m'y perds, sa perversion m'est servie comme seul point de repère. Je l'ai voulu hors jeu quand il se croyait hors pair. Il m'a pourri et je suis devenu l'enfant battu qui bat ses pères. Ils ont tous fait semblant de croire que ça se jouait entre gamins. Pourtant je sais qu'ils savaient, mais ils ont su se mentir avant de me voir fuir son univers vers un autre avenir, me reconstruire sans aisance tant il a su me nuire, dès mes premières années sur ce que je créais pour exister. Et je me rattache et je me rabâche des phrases sans teneur, dont je suis sûre d'être l'auteur, quand malgré moi je me rends coupable du répit que j'ai acquis, à distance de son mépris. Dans mon carnet, il est écrit. De sa pénurie de morale démarre l'ennui de mes blocages, ma pénurine des mots sales, de mes larmes sans bruit naît l'orage, lente et vaine ma sombre rage, de ces perles d'eau pleure, dans mes veines lâches son breuvage se déverse d'horreur, peu importe son vécu. C'est l'histoire d'une vie immorale, bien plus qu'amorale, car même sans empathie on peut comprendre le bien et le mal, au moins par le processus de réflexion. Sinon pourquoi cache-t-il, pourquoi ment-il? S'il se savait exemple de droiture, il se vanterait de tous ses actes, comme il le fait dès qu'il sent que sa parole aura de l'impact. Et quand on se retrouvera, sa rhétorique, ses jeux de ruse, se cogneront fort à mon papa, même si tout s'explique. Rien ne s'excuse.